mai tau atu I le lalolangi. O tele mai tau atu le talalele. Le tala ya Yesu I lona lele. O tele mai tau atu le suafa o Yesu. O tele mai tau atu I le lalolangi. O tele mai tau atu le talalele. Le tala ya Yesu I lona lele. Lona suafa e se tua I lunga masavali. Lona suafa e malolo ai mai. Lona suafa se te mua ai satani. Le suafa leo le tupu le ali le faola o Yesu. Tau atu ala taluna soe fio mai. Tau atu I lo somalo ainga. Tau atu ana o Yesu o le ala. Le ala I le ola ma le manuia. Tau atu ala taluna soe fio mai. Tau atu I lo somalo ainga. Tau atu ana o Yesu o le ala. Le ala I le ola ma le manuia. Lona suafa e te tua I lunga masavali. Lona suafa e malolo ai mai. Lona suafa se te mua ai satani. O le suafa lea o le tupu le ali le faola o Yesu. Yesu, oh ia o le tupu, o le ali, le atua malo si o ia, o le wo, e whamaoni, o te mia, mai e sitia o ia. O tele mai tau atu le suafa o Yesu. O tele mai tau atu I le lalolangi. O tele mai tau atu le talalele. Le tala ya Yesu I lona lele. Lona suafa e te tua I lunga masavali. Lona suafa e malolo ai mai. Lona suafa se te mua ai satani. O le suafa lea o le tupu o le ali le faola o Yesu. O le suafa lea o le tupu le ali le faola o Yesu. O le suafa lea o le tupu le ali le faola o Yesu. Hallelujah. If you're feeling nitaya, alang mai hallelujah. Hallelujah. God is good and all the time. Amen. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Amen. Who's happy to be in the house of the Lord this morning? Who's ready to give God the praise this morning? Hallelujah. Sing out, the Lord is near.
Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, his glory surrounds us, building his temple here. Sing out, the Lord is near. The Lord inhabits the song of his saints and lives in their praises. The Lord inhabits the song of his saints and lives in their praises. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, his glory surrounds us, building his temple here. Sing out, the Lord is near. We come to worship together as one, with music and singing. Rejoice and know that the Father has done. Let's lift up an offering. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, his glory surrounds us, building his temple here. Sing out, the Lord is near. We come to worship together as one, with music and singing. Rejoice and know that the Father has done. Let's lift up an offering. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, his glory surrounds us, building his temple here. Sing out, the Lord is near. Sing out. Sing out. Sing out, the Lord is near. Build him a temple here, a palace of praise, a throne of thanksgiving, made for the King of Kings. Sing out a joyful song. His love goes on and on. When praises abound, his glory surrounds us, building his temple here. Build him a temple here. Build him a temple here. Sing out, the Lord is near.
Good morning. Wa malchayao. Wa sauni tatu tapuai. Ya tatu pati mole tu al lechayao. Oche fa malosi ya tatu lechayao tala Yesu na fail fa finde fo ile lungol mai eli. Ya failo ya Yesu fa finde fa mal fa finde wa levo na mato tapu ni maungo le nei ala fa mai toteo o Jerusalem. Ya failo Yesu to tapu ai malele lo. Ha mato tapu ai malele lo. Ele nei foi taya. Esen mane yol tapu ai matatu lo le tua le ya tato ele o mamao. Ia ona fa mai le olaisa ili le tua ie tapua ai fa pena o tangata la tau te mauti noa le tua la tapua ai. Wa mauti noa le tai o la e tapua ai le tua soifua. Amen. Se si lingolo lima pa e mauti noa e tapua fa mai Yesu to tapua ai maleli loa. Ma to e tapua ai maleli loa. Wa o mai le aso e le to tapua ai o to o po o. Ao I to tono tangata tapua yai. Amen. Praise the Lord. Mau lawe lungale tual tama malealo le tutau matau. Ao le ngang pa ia le wa ya te tato. Po fea le me te fio me alala ai ma su yai le aso male aso. La te alu male tua. E ala ilona ngang pa ia ya te tato le tayao. Le la tayao faise mele le tua le tonu ya tato. Amen. Too later, too le mafau le 5 minute tu nai. O tato lo le level tato tapua ai. Tato tapua ile nganga wa lo sa ili le tu ye tapua ile nganga a to mal fa mau. Ni wa sa le tapua les all stand tato tulai. O sul pese la foi pese. Ma tato vivi le tao. Amen. Ua o maua,
faya meuma solu la puleo ile iunga sili ese matua mawalunga ene ya lo falea ua o maua Matsuya tu taulanga leitayao. Talato tato loto tato ngangai whamanuli ngango letua leitayao. He's here with us this morning. A lot feel the mene, a lot feel ya tato. Oh, mama sara makoto. Me siri la me pele o tato wala tato te whaita ulanga I le tua from our hearts. Praise His name. Glory, Lord. Praise, we pray, glory. Lord,
praise you. Lord, Mama Sia. Glory, glory, lift up our hands, worship and glorify His name. Exalt the name of Jesus. Praise. We exalt you, Lord. We exalt you. Glory, Lord. Praise, we praise, we praise it. Glory, praise His name. Oh Lord, we praise, we praise. Glory, Mama We exalt you, we exalt thee, we exalt thee. Exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord, we exalt you, Lord. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord, everybody sings. To be from our hearts. Chacho, bebese via hoy, via hoy, via hoy, via hoy, via hoy.
deserve the glory. Yes, it's how we are joy. Yes. Praise. Yes, it's how lo biinga. It's how we are joy. Glory, mama, so. That's our song this morning. That's our best at the time we are to oil living. It's a time we are to oil. It's a time we are to oil. Yeah. Deserve the glory. Oh, you are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. Instruments. Everyone. Yes. It's a toe living in the seal. Just to live yes. You deserve the glory. You deserve the glory. Mama soro makasiga you deserve the glory. It's a soul we are joy. It's a soul living and lay down. Praise.
are all things, and to you are all things. You deserve glory. You're worthy. You're worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord, We exalt thee. we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh We exalt your name. We exalt you, Lord. We exalt you. We exalt you, Lord. We exalt you. We exalt you. Mama Soro, Mama Soro, Makas. Kashala, Mama. Yes, Lord. We exalt. Let's honor him in worship this morning. Let's bow down and worship. Worship the name of the Lord. Yes, let's honor God in worship. Yes, Mato Java Libi Inga Lajaya. Jabo Inga Lay Fonga. Famanuela Le Swafa. Glow Mama So. Praise you, oh, cho. Mama. Ikmunda. Yes, Lord. Ole faile binga tau hanga ole ava tatu te hava ile tua ile tapo inga le taya go mama soto mama soro makas
Glory, Mama City, Makotso Tuto. Glory, Mama City, exalt you, Lord. Praise. Oh, we exalt you, we exalt you, we exalt you. Exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh, Lord, we exalt you, Lord. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh, Lord. Yes. Amen. Mayatule le chao it's chao lo vinga. Yes, it's chao lo vinga. Yes. Glory, glory, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. We praise, we praise, we praise, we praise. Glory, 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 glory. Hallelujah. Yes, salang alabing alalay tayo. Glory, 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 glory. Hallelujah. You are worthy of it all.
Hallelujah. Anaya ia lo ulu atu i le me sili ona paia. It's good to be in the presence of Jesus. Menai manai el tangata whanau for winner. To be born in the Spirit, know the move of the Spirit. And you know the gift of the Spirit. And as we worship in spirit and in truth, the glorious moment with God. Mele leil tangata whanau for winner. Tangata toe whanau for. Te iloa le mamalu. Lango tangata whanau I le nganga. Whanau nei le nganga. Te iloa le me tai iai oe le nganga. Me alofa o le nganga. Ale malu o le nganga o le tu. E wala au lai le tua o e iai le nganga. Nga lue mai le nganga o le tu. You call upon the name of the Lord while you are in the Spirit of God. As you open your heart, God will answer. Mafonga mai le tua matali mai. E avala au le tangata o iai le nganga o le tu. Ele tinai ngo ia peto melpone o lo mana o mia le talo. E fo I seisi o e langona te talo mo ia. Ana ia lo talo mo I la tau tai milea. E le tinai ngo ia peto I Australia mana o mia le talo. So can you pray for her, please? E tatou lotu. E tatou lotu I Melbourne. E finele lotu I Mautele mani utau. Peto le ngolo mai o lo. Le tue whafonga mai talo o tangata I whanau I le nganga. Oi lava nai te talo ai. Ia I le nganga o le tua. Nanga oil tangata na whanau e le nganga. A fonga mai fo I le nganga o le tua ia te oi. Aftai lava tamale nei tai au. Le sui e se tangata oi. Le tua pule au au. Ai fetalai. Moni lau fetalai. Tai tamai lau upu. Lau upu lea e whamanatu e a te mātou. E manuia le tangata ua toe whanau e le nganga. E le ngata le tangata le whanau mai le manawa alon tina. A ua whanau e le nganga. What a blessings. Because we are born in the Spirit. It's our new birth. Tai tamal nei tai au, tai lau tali mai, e lau whamalolonga le tina ia peto. Stasi wa te talo ai, ma alanga tu ai lau kalesia waftai lau tali manao.
Ai vistasi lo whafonga mai, mai mo mai, mato lo lotu whatasi. Ai lau whamanuianga mo I lato. Bless your church today, Lord Jesus. Bless them with your word. Thank you, Lord, for the gift of healing. Hallelujah. See ya to the lima I let you. Spirits, thou art well. Come in this place. Holy Spirit, thou art well. Come in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Lord, in my presence, Lord, in thy presence, there's healing divine. No other power can save, Lord, but thine. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Thou art welcome in this place. Lord, in thy presence, Lord, in thy presence, there's healing divine. No other power can save, Lord, but thine. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Thou art welcome in this place. Vai loa tu leo lau whaftai le atua ma pati o tātou lima. Tātou alanga whatasi amene. Pamanuia lo tua oia te le ia lala mai lalo. Bless someone next to you. Talo fatu nei tai au. Ia le ali. Tātou whai taulanga whatas. Tai le atua ila na wha malolonga ua. O mai alo tau soifua ma tātou wola. Tātou umafo iwa. Tātou lolotu whatasi nei tai au. Ia le ali. Alo lava le soifua whatalo whatu. Uoma e masani. Hope you'll enjoy your time with God, worship. Afuta ile nganga o le atua. Ngona ile feliwa ina ma le swinga o le tangata. Ilona ola. Ya la aonga sa unile pese usu mai. Ya ona suele lau tusi ile Roma lona mta upes furu male. Lua. Tal pese la vai pese. Ya ona.
So le malaunga tai. Lord, we are the ones called by your name. We humble ourselves now as we pray, renouncing every sin and wicked ways. We lift our voice, we seek your face and say, Lord, send the rain, pour out your spirit, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Lord, send the rain, pour out your spirit, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Lord, we are the ones called by your name. The ones called by your name. We humble ourselves now as we pray. Humble ourselves now as we pray. Renouncing every sin and wicked ways. Renouncing every sin and wicked ways. We lift our voice, we seek your face and say, Lord, send the rain, pour out your spirit, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Send the rain, Lord, send the rain, pour out your spirit, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. We sing holy, holy, Holy Spirit.
Mawalau tusi le. Roman na sifuru malelua. Fai tau fai upe lua na e pito ilunga. Romans chapter 12, verse 1 and 2. Mole mole. Mawalau tusi tatu fai tau fatasi. Fai tau iam. Le nei, le usoe. Te ai o iatu iatu utou. Ona o le lofa muti muti vale o le atua. Ia outou tu ina atua outou tino i le atua. O le taulanga ola, ma le paia, ma le maali. O le mea lea e te tauai o na outou whaia. Au o fo i tau taa mi o whaatasi ma le neilana. E pe tai a li liwina i le toe fuata ina o tou loto. Ina ia outou sue pe se al fina ngalo o le atua. O mea ua le lei, ma le maalie, ma le ato toa. O le fai taulanga, ma le manuia o lana taulanga. O le tangata fai taulanga, ma le manuia o le fai taulanga. The blessings of the sacrifice with those who sacrifice in the spirit. Ona. Na masani mai alfe ngai ngatuai. E fai taulanga. Al mele na lato wiloa. E faila taulanga i le manu. So, in the Old Testament, they did sacrifice and they used animals. O le isaia lo nam tau pe fast food. E iei le mea ua iloa e tavita. Ina ua faitau tavita e le tusta ai. So David found something as he read the scroll. Fai mai tavita. Na o faitau. O le tangata. O le tangata le taulanga. E le o le manu. Nā lai whamatala e le pelu o lona mta upa sifuru. E tango atu tusi e tusi ia ma e. Whaitau i lea. E whai mai, o le tūla whono, sa whao ngā manu. Ona, o le tūla whono, it's a reminder of all your mistakes. If you do something wrong, the law reminds you that you make a mistake. Ai le ave e sei ngai le mistake. E wha manatu ai le mese. Pe tau atu ai wa se se le mea ua whai. Ai le ma whai o ngā ave e sei le mese.
So tula fonola e sa. Awa e sa. Na ona taua tu e sa. Ai le fa mai nai le sala. O le taulanga lena sama san yai. Tanga tau whenga inga tuai. Mai tula fono mose. E whamela tala le tuspa ia. O whai tau tā vita e leo le manu o le tangata. So when God became a man, he did sacrifice with his body. Ina ua whai lea tua matangata. Ona whaatino lea e lea tua. Le taulanga I lona tino. O le taulanga lana na te whaamanga loa le mea wa se. O le manu na te whaamanatu le mea wa se. E na te whaamanatu lenga sala. E ngake le I whaamamainga lenga sala. A ua tau tā vita I le tusi tā ai. O tusi e le mea lea. O le tangata. E leo le manu. O le tangata. Lea la ua liu tino tangata le atua. Ua fio mai le atua. Ai vai mai. Fai se tino moa. Nanga o le tino le na. E o sia le taulanga. E wha ma ngalo le mea lea na wha manatu. Ai le wha ma ngalo. O le winga o le tala voi lea. E ala na e mana tua so au mea se. O le i wha ma ngalo. E ala foi na tō anga e whai mea se. Ona o le whaamanga loi. Wa mata ona le ilo po felme sa o felme se. Langa ua le ilo ale. Le taulang. But o le manaya I o le tala le a Paulo. Give your body as a living sacrifice. Amele o lou tino. E whai mataulanga. E le toe whaatinoa pe o le taulanga na whai a Yesu. But it's a living sacrifice. O le whai taulanga. A o la aiola. Fasi le povi. Fasi le manu. Wo oa I le tino le atua. Una ua liu tino tangata. O fasi. Ai uma e benefiti tā ua. E ola. Ai vai mai. Ia o tau tuu ina atu. Mai o lea lofa o lea tua. Tō tanga ia whai momo e whai tau mai. Ia whai momo ia. O le nei. Le au soe. O te ai o iatu. Ona o lea lofa muti vale. That's right. Whai mai, o lau tau tau langa lana. That's your worship. Ua manai al pese. Ua manai al si o tatou lima. Ua manai al tatou leo te tele. A tau langa le mana o ai le tua. Ia malia ai le tua. Langa
a le fulfilling a le taulanga. And what I feel. A le paia taulanga. Ai sea, langa o le fai taulanga, po o le tangata e tu watu lo na tino i le atua. Tanga i fai upelua. E lo le finangalo le atua. Fai mai, e ala na tu watu, e ala na tu o tātou tino o le taulanga, ina ia tātou sue sue, po le ale plan and the purpose of God in your life. Ia le ali. O le luka o lona mta upes fulu ma le lua. O lo o whaamatala Yesu le popole o le tangata. E popole le tangata il fia ai. E popole le tangata i lona ofu. Oia pe mana Mike. E popole le tangata. Fai mai leo le tala Yesu. Don't worry. Or what you want to eat. Or what you want to wear. No falo Yesu ma faatusa le la au. Ai fai mai. E silia kule mea le faa ofu ai le tua le la au. No le ofu ai so le monga. The beauty of Solomon as a king doesn't compare. Ila la au lea. E faa ofu le tua. Fai mai inga lue le la au. E le ai sanga mea e whaia, ngā kultua, e wha ofu e le atua. A lele i loto se mea, e alu whaapea, o walu whaapea, tato o whaapea, ta o e whaapea. But we still worry. E whai mai le tala Yesu. Po le ale au le lei I feo Solomona ma le tele o lona poto ma le kele o anga mea. Nothing compare with this. Fai mai lea, o la au ia, e o la ngei, a kia I le sami tongi le afi ngā ngei. Or pisi si fa tang betel fongi lomko. Ave metala Yesu. E silia tuai tangata faatua tua I le atua. Lona winga. E sili tangata faatua tua I le atua. I le la au lea. To e sili tangata faatua tua I le atua. Ya Solomona. O lona winga ta umai ai. E faa ofu e le atua tangata faatua tua. Lona winga na tutua tangata faatua tua.
e whaofu e le atua. Well, pete talitonu iai, pete le talitonu iai. It doesn't change the truth. Ai le leilo whafonga mai pēr. E wa whenga fulfill menga. Hallelujah. Lela u, like, ole mta upe tonu ol tusio Ioane. Ioane lo mta upe tonu. Na anuel tangata ya Yesu. His name is Nicodemus. Latu lea, ol tangata lea o Nicodemo. It's a Jews ruler. He's a Pharisee. He's a teacher of the law. And the whaalongo tangata ya Yesu, mama ai le tangata ya Yesu, it's so different from them. Na la toi fai ya Yesu, you are a teacher. Ninga lai fai ya Nicodemo ya Yesu, fai ya onga oe, fai ya onga, what vala ve, esel fai ya onga oe, esel fai ya onga. We all teach the word, but it seems like we are different. Luengo tavoile en fantango fi umal tuspaia. Awa umal tuspaia. Se vea. Fai mai lo leo tala a Nicodemo ya Yesu. Ola me ese ai oi. Peia oe te sau mai le atua. Because we see wonders and miracles. O le tali lea Yesu. A le toe whanau. E le ilo atu le. Malo le atua. O le wingo le tali a Yesu. A e manao e te wa ai signs and wonders. Va venga ma me whaia e le atua. O tangata o le malo. Mana tua la. O le sau tangata lea. O le tangata o le malo i sala elu. O tangata la tau te ao o ina tu la fono o le malo i sala elu. E whalongo mainga. E se le si malo le e. Tala ia Yesu. Tio vele la tusile. Ta upu e tonu al fai upu e iwa. I fai tau pesa lau mantua. Tamai fai upu ana i a fai fatasi. Ua tali mai. Tia. E fai fa pe fea ia mea ona fai. I te fai tau tupe, please. Ua tali mai ngito tembo. Ua fa pe mai ia tia. E me fai fa pe fea ia mea ona fai. Ai whaalongo le whainga o le tali a Nicodemo. It's new to him. Leva na matou wa o tu la fono o le malo Israelu. Ai fa mertala Yesu. Ai fa mertala Nicodemo. Ele ilo e upe fa. It's something new to me. How can that be? Affair. Fai mai le tala a Yesu. Au e te ofo. Ina ua au fai atu ia te oe. Toi whanau. A le whanau i le vai ma le anganga. Le mwhai o ngai loale. Ma lo le atua. E whanau lo i le vai ma le anganga. Ua sui le tino.
a le whanau I le vai ma le nganga. E whai ngā tai lo tino o na whai matauranga. Langa o le tino e whai matauranga, o le tino e whanau mai e le nganga. So if you're not born in the Spirit, your body cannot understand how to give your body as a living sacrifice. Di ia leli. A ande la lo tino, o le tino whanau fo wina, po le tino o le tangata o le malo o le atua. Langa o le tino o le tangata o le malo o le atua, o le tino e control mai e le anganga. E tai e le anganga. Me vai le alai na ola le tangata. E le malama le tangata e mawhai o nga renew lo mawhauwhau. E mawhai o nga whaafou lo mawhauwhau. But you have to be in the Spirit for you to transform your mind by the renewal of your mind. Or else you follow the pattern of this world. O le winga o tala, e mawhai foi o nga li liu oe. I le mea lalang, na like, na e soifua mai ai te masangi I le meta o le anga. A whapena e ala, na e whanau mai se ainga mau oa. Se ainga maua mea tele mea. E te saufo I malauanga. Ke fia sifi. Ke wha ai maulalo isi. Lang o le anga e whangau mai ai. A whai moina e ola ai se ainga mativa. E te ola e fwoi ma le anga na. It's like a culture to that family. A Makiva family has a culture. E whai atu lor whala vela me whai mai e tau atu lor me whai pēla marsiu siu. O le anga. Masangi al Makiva. A whapea le a inga trai whanau mai e fia fufusu. Saua ma le anga na. Fia ura vale le aonga. Sa foi le lotu fia whaalala ai lau lima le lotu. Nang o le hangal na. You have to be born again. Mana tuala. O le tātou tele tino. Ma mea na tātou o mai ai. E mawhai a langa e whangau fōwinga. Ala ae fuli a oi o. Mena te whaalonga mai. Lei ai. Kangolor kangaka. Ia kulo I lalo mara usaha kauro e whasil kangaka. Langa o le hanga nganga sau ai. La ai. Kilo ai. Kilo ai. Manai e o le tala Paulo vo ile mo tatou umaha. Tui na atua tatou tino. Ia malia le atua ile tui na atua oe. Ia malia le atua ile tui na atua au.
Pe no vai atu. O le povi ma le oti ma le. Ma manu no se taulang. Nana wha manatua ia. O tangata le whanau fōwina. They always feel guilty. Langa o le mele o le loto fuatia ifo. O inana e lafi ai le angsala. Mena le na fai le tala a Yesu. A fai le ai se tau wanga sala. Tongi il fafine le ma. Fa mele tala tu spaia. Ua la tau I loa I o la tau loto fuatia ifo. Loto fuatia ifo is the desire of the flesh. Hallelujah. E ala lana tu umai le tino e fai matau langa. Langa o le tino na pule ai le sala. Ua amai foi lai le atua le tino faa le tangata po le tino tangata ilona alo. Inga ia mangalo le sala o le kau langa langa. Fai mai lea, ua umana fai a Yesu tau langa di sa tauro, a kako kuaka ko kingo. As a living sacrifice. That's the worship you have to do. Ringo tala, awole ngau le e. Awole ngau sisi o lima. Awole ngau pese mangaya. Le mangaya kako vi inga. E te pese, e vivi, e manai o tatou leo. He unu whapeta ngata asore, se ki ai. Na e nofo lei lalo wha matua o I le upua le atua. Langa o le amio le lalo langi. O le na vaai ai o tatou mata. Nga involve ai tatou I amio le lalo langi. O anga ia. O amio ia. O le upu lalo langi o le. Ko fuaka kou ma le lalo langi. O le isi, no foi tono falsa. A ese alla lo langi la ai. Mena lena o milan telefoni o le fai le loto. Ese le la lo langi la ai. O le isi le fa longo I le upu le atua. Le fa longo le launga. A le fa masingo le launga. Ai le sanga ese foi sionga la lo langi ai. Ia na alua lea o le complain na wala e aru mai ia. O na siona foi le nala lo langi. Ai nei sanga me le lei o mawai. Like, e fai le pese. Mai si valongo ia. O mai lea. E alua malona la lo langi fa masino. Complain. Ai le o suea se mea e ola ai. A le tau langa e pa ia, e ola, e maali telfa mai, ina ia o tau iloa, ma sue. O le ale plana le atua lai. E mo tatou. O te vele e se le mana ia. O lo iloa o oe, I le pelengi le akua. Nanga e, o le taulanga le na fai e Yesu. Na fai lo na lofa muti vale. His mercy. He gave his life because of his mercy. For us to have his grace.
A tātou whaia fo i lala taulanga. Ia tātou i loa atu, le muti vale o le alofa. Ngā lainga la vea i tākou. Langa fo i tātou, o le milo sia i le anga lea, ma le anga lea, ma le anga lea. O le milo sia tātou, we in different cultures. Yanga ese. E alu ia yo kākou mawhau. Ale mele manui ai le tangata ua toe whanau. O la lai no nofo a whaitau langa ma wharasaio. Pāua le mea lau te iloa. E pēr povi. E whasi le manu. La fo i la tau te iloa. Na ona whasi au le manu. Ai le mangalo ai. Le mea se. La e wha manatua. O tā vita le tau tala o tangata o whenga tuai. A o lai e se ara kilo ka viklowing. O lai le kusi. Ai le o kilo i le kusi. E le o tilo i le tangata. O lai kilo ale mangu. Fai mai lota vita au woi. O le tangata le kusi. Nei le isai alo na mta upe fast food. To tusi mai le pelu. Il whenenga fau. Il mta upu la vese fulu le whenenga fau. Mai, lea lau o wiloa. O le tangata. Nang whai mele tala tusi o e pelu. E whai mele tau langa. E le fia iai le atua. Io fese me fai martau langa e le fia i le atua. O laua umana tusi e le atua i tutonu o le tusi. It's a body of man, not the body of an animal. Lea laua umana whaia e le tino tangata o le atua, ina waliu tino tangata o le atua le taulanga. Ai whai mai Paulo, o le alofa tu no, o le alofa muti vale le na o le atua. Uso, o le muti vale le na, o le ansau tau fina ngalo pe anga fasi wha pe ngā umakako. Nanga le tutongi o le anga sala o le oti. A lau ato atasi wa fasi oki. Ai ui umai le mea whaingo fie, le lalorangi. Watu umai a tātou le awala whaingo fie, tātou te ulu atuai, i le malo le atua. O lea la fasili ni kotemo, i a Yesu, ai whai mai Yesu, le ai, o le malo le atua. A tau tala le malo le atua, oe, ma ua whanau, for wina. A whanau for wina la. O tangata e whaingo fie, o ngā whafo winga ma whawhau. O te whaftai le atua. Tau mai a te au. O au o le tangata e kau ngā whaingo fie, o ngā whafou lo loto. Pawai lea, e le tau ana wina le atua i se mea. Koe whalongo le tala Yesu, tu ala au e wha ofu ai le atua. Whai mai lea, e siri akua, ka ngaka whakua. Lono winga, wa fia wha ofu ka kou, di kele lo mau mea, o le wha lave. E kua ia, le mawhau. Langa foi, e o le whaingo fia i o kako wā ai aku ianga lalorangi.
tinga na iloa o le ua whaanau fauwina. Ai alu ala mawhau i mea lalolangi. A le renewinga lau mawhau e ko lau tingo i le lalolangi. Te whiua e musu e kūlau tingo le lalolangi, e le whaafau lolo ulotu. E ke le ola loi le loko fau. Wake up in the morning and start a new day with a new mind. Te whiua e musu, o lo ngofa ngama kūlau tingo le lalolangi. Pawhilanga le mawhau po le loko ka ingar ki. Hawa pea e le lama tupe le lau ako. E fuli a elo, el makiva, le leio se mea. Lau kingo. Pea le whaafou, lau mawhau. Sua lau tusi le salamo e fast food. Vai tau vatas ia. Na o matua whaatalitali lava ia Yehova. O na whaasanga mai ai lea o ia ia tau. Ua whaafufonga mai foi o ia i lau alanga. Na ia ave ina e au ai le lua e malai ai. Ma le mea e matua palapala. Na whaatuina foi o uvae i lunga o le papa. Ua whaamautu ai lau savali. Ua tuina mai e ia le pese fau i lo umutu. O le vi inga o lo tātou atua. E iloa ai e le toa tele. E mata tau foi i lātou. Ua malatou whaatu atua ia Yehova. Hallelujah. O le tangata ua whaafouina lo na loto. Mena e leina, tau tala i Isaiah fast fulu. Those who wait upon the Lord shall renew. Whaafou. Uwe ta te vaai atua i le hava noa tātou te tāpua ia i le atua. E ala na wha matua tātou le fionga le atua. Inga ia continue ar kātou kāpua inga mongi. Not pretend. Ilo le whaafolinga. O le winga o le tala, a e vai atua o le a tele noa o le wha o fua kātou e le atua ino na tamaa inga. Whai a fail. Le vi inga. Ai loa nge yo ngai wha ofu o e le atua. Melenga i loa tabita. Wha mai na au matua wha talitali. Longa winga. E kau mawhaia ka vita e. Wha fau longa loko. O lea aso ma lea aso. E langa mai bea. E wha mangatu mai lea. Nā watu langa o tabita e. Vai maulalo e lako a inga. E wana e maa lia i lota loto voi lea tangata voi lea. Anga kupu a kavita, kupu lea kari o kavika. Anga kupu lea kari o kavika, koe kupu lesi a kari o kavika. E mele tala le tuspa ia. O le tangata ula vale nga sau e challenge le kali ile o kavika. Kamalenga whangau sol monga. Whai ngā lua ma ave umar se fulu ku a inga o Israel. Ko
Koe ale lua. Anga le ai ngei le usola ikiki o pengiaminga. E kuko o katianga o. O sauta. Walanga e o ai ai ngo yuta lako. Anga leva ai wau faa e le tua. David. Vai maulalo e i lako ai. Mena ele na fai salamo o David ka leika mai o ai, leika mai o ai, leika mai o ai. You know, I look at it, when I read those Psalms, I say, o wofo e ka ngaka ka mo fai fa fou alonga loko ia so uma. Sei lor me la tua ka vika. Fa mai ole mea pala. Fai mai nga si mai ia. God lift David from that muddy place. And he plays a song in his heart to worship. He lifted from that muddy place and place him on a solid rock. Ko ulo ia le pese. Ai le vivi. E se le mangaia e te iloa ngei, lea te masangi e te kui lungo le meu whaatua i oe lea kua. Mai kilo kuli me palpalanga e a maka mai ai. Te re kaukauanga ua le pese. He put the song in his heart. Anga ku ua le pese ilonga loko, ilonga ngutu, e pese, e vivi. Hallelujah. Olo naui. Tore a, e pese a ka vita ia so uma. E fai tau rei salamo o ta vita. E ke ofo foi pe whawhenga ola ngi kangaka. Umana whae umanga whaau e whaangofo ile ngofo ar kupu. Ile ngofo lava. Ia. Kuri e Saulo. Koe whaau o latoa a inga le au. Saita, ile ngofo lava ile ngofo ali. Anga leo kia Saulo. Hallelujah. Like leo langa ato ka vika. Mangko vo inga. Nga avel atola au. Israel le atua sa ia Israel. Nga aver kaimi o ye Samuel, Saulo, o leva ngalu a kola. O leva nga pule fiskia, nga vai le si ainga. Ka kia inga i fia tau sanga. Tupu lo ka vika. Alu lo ka vika mai. Ko foi la na te iloa, langa ke malama. E ola i ola tau tama. O le mamalu leo le atua le atola. Te telo tau sanga na iei le si a ingala. E la ta vita mai o tiel tangata. O mai e lo ta vita atu le si a inga le si fo a inga. Fa longo ku ka vika. O mangui ala inga nga. Ya le winga o tala voile. O le mangai e tu winga o lo tingo. I le atua. Ma lo wiloa. O kaulanga. Tang foi la mawala mango le si ainga. Di lupo fenki ya ele akola. O le atal na o le tele o tangata yelo lo. Kanga la ko iloa o le atua. But they question God.
Where is your glory? Se o iai lo mamalu. O nge fai ale loku e maki kiva. Le fai ale nge loku. Ele vai whakasikawi ka le akola hao. Nga o kala ia whaalongo. Anga le alu a mai. Lilo pon mea ngang se la mai ngol mea. Awhala tola au e mo le ua aku ka vika mai le. Ka varsofongo. Ia se e lole akola au e kapa e ile si ali nga. Ia oti e loa. Tu ua ia inale atola au e lole si a inga vak. Le a inga nganga. E te nofo mai vai voi lea. Ole a inga na neina. Tupu mai e le lotu. Le ata atia ia i le atola au. E leima se mea nga a inga o maua. Nga anko atia kwa i fafo ngale e pikiri si ai. Ke ia ua manguian nga ai. O toi mafau fau ai tatou. Le ava nova ngale. Vakul fersipi o kou ainga. Vakul fersipi o le ainga. Vakul au. Po oi se ainga nga ki ngā inga ia ai le o mau ai sa la kou mea. La ka ei umai punya i kangaka. Ia lava whengu aku kingo penga le ipura waka e. Ia lana ufat foi sipi o kakou tatou wa lotu. Ai tele vo ia inga nga maka mai e lotu. Umai a. Lese mea. Aftai lai le kala il kuspa ia. E toi whanguai. Se vai se pe mo il kuinga ko kakou i leli. Fai mai. Se ole a inga la. Fai fai kama. Ai fai langa whangau fai pese. Fai langa whangau lea. Fai umai a. E lea mea. Because they don't know how to give their bodies as a living sacrifice. O tele o whai ako e su e mea isis. E wha off wai o ele a kua i mea. Ana nau whai atu wai lea. Se au ar whai kaulanga ngau. A ei lo whao ngā o ele atua. A mu ia o e wala tatu lau lima le. Me iai le me sirang pa ia. Le ako la au le atua. Era vai na utau talalanga o hau le. Wa maua le vangoa. A vai wa maua lo ua vangoa. Wa maua le vangoa lo whanga. Ai ala kou leilo atu o la kou tingo o le taulanga. Nela lele le ele fa matua lono winga o tatou uma te lo tatou o fai taulanga o polo fata mai fai dai o a o le fata o le fai taulanga o a o fo i lewe il por kalame le atua ia o su e ma o i loa po le ale me ma lie, e sili, e mangaia. Perfect. Hallelujah.
Na mai amu ia le tangata o le whaatua ia Iova. Ai le whaasanga ye whaamaualulunga. Ma e ua lili wane I mea pepelo. Yo vaelo ua tua. E tele lava mea ua e whaia. O vavenga. Hallelujah. Pewe ngā tafu ile. E ke le kau walu e suengi vavenga. Like, people are looking for miracles. Maulu aku le loko lea, fia wha malolo, e maulu aku I whea, fia mga oi lea, e maulu aku I whea. Whaku se, kere ka walu so se mea, e wha a ofua oe lea tua. Le mea ngā ke iai. A whai le whai mai tā vita, ngā o I le mea sili o ngā palapala. Ai tango lea kua si I mai ilunga. Langa fo'i o le tangata e whaatalitali. Ingo ta fo'i le pe ko aku hai mai tele le kua. No, learn to whaakarikali. Ele o tuai mai le atua. But ele kako masangi me leo le li liu ro mafau malo. Malo loko I leri. Ua fo'i kusape ke le pa mesme. Lava lau kilo o. E lava lau whaalongo I o. Ko ia whainga ia oe. Leo tatu le lalolangi e pisi-pisia mei le mawhau-whau. Tanga ia ngai lau Facebook. Wa whaaleanga, ngā le me leanga. Ngā ngoi tango kua omi. Kusi mau mea. Aisia, omi milo. Hallelujah. E tango lotu ua I lalo se scripture vangal. Ai leilo e oso mai le loko wa ki. Ngā. Pēno whātua ilea. Ile e mai ele kungi me whainga kākau ke whaia. No. Oro kako le mawhai anga whai mea whai ngofia lea mai. Renew your mind. Aue te whakatai fuai mea lai te wa ai atu iai. Don't follow the pattern of the world. O lalolangi. E kere ka walu ke kamilo lalolangi. E ke la vea ka ngaka le ke lo so. E fai so oloanga kala. E ke la vea ia kamale la kala kama ia oi. E ke le kau lele oi kanata te leanga mai ai. E ke leanga I... Hallelujah. Amen. Te lon tau pu yone, onom tau pu yone nai, famtala ile, fafanga Yesu ole. Umanga fafanga Yesu, na no fayato Yesu, mai ai lo tino. O uma le tele o soonga ya Yesu. Ma koe ese uma. Totoe mai al sfurulua. Longu, kele aso o Yesu nga yai. O e nga muli a Yesu mai Yesu. Oea. Nan fai mai Yesu, ai lo tino. Mimilo lo, awa fai lo matantala no lesi. Yo inga ke ayer kingo lali ia. Ai ana yai ni Facebook laso. Leu tusi mai au tusi al tuspaia. Te loe, fatu loe Yesu sfurula to. Ea. Fafo. Lambe tu te leo atu ai mauto. Fapea.
kule ko for ko sfuru lua le ko Paulo la uroku le ko. Awa umala ta ulo ta to sfuru lua. So mai au tau. O Yesu e. O. Ana le tua e ape teru a matou mo ia te ai. O lo ia te oele upu ole ola. Kasi ar kanga. Mi milo le mailonga mafau. Ma ngai e o kala Yesu. Ngau wala winga sfurua. Ar kasi o ko sakan. Não winga. O le fa yang o fa ire. Tu sa lawe taki kira lu mala warlo va ipo ia. Po lale. Amen. O le voi le lewa. O tau o le meo le tau tala i lumo tangata ma teilo lai fa longo me lisi vaenga o mi nge fo ila ko me i o. Papia soli. Ese le fuli. Ese le alu ngo fia o le mafau la ko ke le iloa. Renew their mind. Hallelujah. Oi, esse. A fai fa peo na fa ofuina ele tua le vao il fanua. Ola mai le so. Ai la fo ina ta e o nga umu. Ele sili e ona fa ofuina o tou. E ia o tou e fa tua i titi. Ai vole e mela. A mele o fai belusu tonsu tasfa mai. A ia o tou sa ili le malo o le atua. Ona fa o popo leo mea uma. Ole tino e te tango e tu watu. A ole tu watu ole tino. E ngalua ina e le fa fowina o le loto. Awa ole tino lea e mawhai o na fa fowina. Ole tino na fa nau e lea nganga. Ole tino fo ile na ole tino ole malo le atua. Pai mai lea, o le tangata, o le taulanga ola, o le tangata na te sa ili hia i le malo o le atua. Le winga o le tala moi lea, if you're a born again Christian, and if your body is a living sacrifice, by the renewing of the mind, you can see yourself in the kingdom. E kei loa oe i le malo. Nations and kingdom of this world will be destroyed. O malo o atu nuu o le lalolangi whaumatia. Po o ai ale malo mana ia whaumatia. Aisia, a malo lalolangi. Po a malo whao ngā tangata matautia, it will be destroyed.
But seek the kingdom of God. And see yourself in the kingdom of God. Nanga o le mālōlanga, e re whaumakia. Me walalanga, ao mai tangata o le mālō, lako te vivi mangu mālō, langa o lo lātou mālō, e le whaumakia. Talo whai le lotu, ai lātou te lei, loa le mālō le iai. O le winga o tala vai lea. Te vai kua pe whaingo fiang sa wali ese lea kua mai lo. Ma o fisilia lea, la man kako ese i maloko kako iai. E le lea ngalo. Ai, e ia me vanga le ke wakula wal wifole, fasi po vi o. E kere kuku i ke stavali ai o. Dala ke lo be, tale, le loku le ngalo kuai. Ia la ola ku inga ola before fast po vi on. Hallelujah. Le la wa watu tau mafamele lei o ei lo le to mai sole. Wa te ia lo lotu to ate le lo la fo wa besele atua. Mai sole. Ala loku foi nga ei ai. Mai ole li mai le o loku kalunga o wala. O fei ai. Se o alu le ko fa pea. If you see yourself in the kingdom, e kere alfa pea. So ai alula, ia wa follow mai fo i makamai ki la ko. O mai, o le ilo e po le ala sao. Sa ili oe, ili malo. Langa o le te tuuina atu lau tino, ili taulanga. Ai wha ofu oe pe, o wha ofu lau karkaro. E ke le vinga i se mea. Hallelujah. Pe e te ile lo loto o se whaafika uli. Si ia oe lea kua. Si ia oe lea kua. Whaaku o vai. Le papa mausari. Kua kumar pese rungu. Ia pethela ia. Tau ka mga pe akil laulau. Ia pethela ia. Ai vai le vivi. Ele o le vivi i o ngai maa ngai ale lo. Ai vivi i o nga o ia nai le maa lo. E te vivi i lo ngai maa ngai ale lo. Se i longa ke sau le loko fukai vivi. Fai mai. Ka lewa ai ako furi fai au lea. O le fia vivi. Se longa sa fai au le fukai fia vivi. Me le le iai. A e le maa lo ne o le atua. E te vivi i ala e alu lau ta vale. A taimi la we fiu fa talo tongi le toi o mai. You know, like you see yourself in the kingdom. Le alai le mala mai ni kotem. Ale wo o mai atatou fa mala tatou. Awai anga le haru ye ni kotem. Ele mo fo tatou tala. Le wo tusi mai lalo Yohane. Le utas vape, le ala ta ulo ni tangata malo le atua, tangata whanau fōwina. E le o tangata to anga lotu, o tangata u whanau e le anganga. Sau lo le malo tino, le tino whanau e le anganga. Please, o le tino whanau e le anganga.
E leo le tino le whanau e lau tina. Ala ngala wha, o le kingo ngā whangau mai lau kinga. Ala ngā po ua, o le kingo ngā whangau mai tinga. A le tino le nganga. You don't look at those problems. O te leo whai atu i po ufo i angai. A o mea pi ai o kākou kingo i mea. Na kākou wola mai ai. O pisi a koe fo i kamaiki. A le tino e whanau e lea nganga. Ki re koe wa ai whawhika hauti. E te whaatalitali i a Jehova. Whai mai lea. O e whaatalitali i a Jehova. E whafou. E te nofo i le whale. Whaasanga i le whaafikauri. With a new mind. E ke whainga ruenga. I se mema mawharko ua inga le kau ka penga. With a new mind. Why? Langa o oe o tangata whanau e lea nganga. A o tangata whanau e lea nganga. O tangata o le malo. O tangata o le malo. O tangata whaatua tua. O tangata whaatua tua. E wha ofu e lea tua. E siri aku lo lau karokalo. Hallelujah. Mai la le tele o ngā mea o whaia e lea tua. E te iloa loa, o sole, e ke ala, ka eo ke vivi, e ke halu whawhainga luenga ke vivi, e ke aluanga i whea ke vivi. E ke saule aso sae le kau whaasuka oe. Tua tu loa nganga i lea, tua, a whea aku iai, kua aku loa nganga i lea. Hallelujah. Awa fo yo le wa o fai pese. Pese te. Tu watu ia nganga o tangata leli. Lono winga ngao mai ele ngia nganga i leli. Umal pese mua, umal pese longa lua, o se furu anga pese. Ona. Ole me, e ta pena ia so ele se ka penganga vanga le like. Be real, man. Le lei tātou lea e, whai ngofie. Ana tātou wola nei atu nuu e sā i whakerisian. Ole me kua whainka. Ai tilo, o nguu le whaatanga kerisian. O le kele ngau nguu. Whawhika hauti kalale. Ai sia, o free. O e saoloto. Na ona tātou saoloto i le lalo langi. Au le kau ke polonga i meo le langi. Kau saoloko i le lalo langi. A tau ke polonga. Na ona le tau mawhanga lava se tita eo. Sau le fia ia. Singaka mai mea. Na ona le aia sto na i le uli. Whaali e kwa ia. Na ona le sau al tina ma se ofu fou e tau le. Hi tatua ia. Ma fai mai wa uma kuper kou a inga e. Aja, langa lai halu ai le angal ngā. Lai whaasanga i o. Fai mele tala le apostolo. Liliu, lo ma fau. Ili me ka ua koe fua. Liliu fou. Fai mai lea, o inae te su e. O le ale pelengi a lea tua. Le fia fai mo. Oi. Hallelujah. Vivi lo to i le aso
Yesu ua e se a ua ngasala i lona topa ia. Vivi lo loto, vivi lo uloto i a sonei i mea u ma uai faia. Yesu ua ave e se a ua ngasala i lona topa ia. Vivi i lo uloto i lea i mea uma uai faia. Yes, ave se a ua ngasa i Fia, tato ya Yesu lo tato sia fia oh ia i tato Te lor taimi lea e ngā lue mai lea tua ia te oi. Whai mele tala a Paulo le tusi na Roma e sifuru malelu. E te iloa atu tangata e whai mawai. Tangata e whai malima. E te waai atu i tu tino ua kasi. Awa tari tonu mai ar maa nai ia o lou a inga ai ku mai lea na ke whai al mea lea ai ku mai lea na ke whai al mea lea o le mea lea me whai al leisi ai whai al leisi. E te wai tu fwoi i le lotu ai o mai o le unity lea rako ke mawhaia leo mertala li svai fau ia te sem i ari lau loku ari e maua mai a koe ngaka e whaia lea mea ma lea mea te loe o le sue tangata ia mea kakou le unity ia vangoa le hai ke mawhaia sue seisi e ana manao le atua e ave oe e whai mataula. O i ngā e tuwai oe tu tonu. O le unity a le atua. The family stands together. The church stands together. E le ka aper mea. Ele divided le mea. Melnga esel malo lalang. Esel malo le atua. Malo lalang always divided. To for ka kai malanga ko.
tofu ka ngaka ia maonga mangaka. A uma nei mama nei ale vi inga le lotu. E ka ua kuro tatou te talo mo e ke vai kau whai alu uma. We stand together. Te whaai atu fo i le atua e kari mai. Langa o le mele lea laina whai mai. E whaai ua i le tala lea. Mai o le whaaporo ngā o kou e le leanga. Ai whaapolonga i le leanga le lei. Hallelujah. Pea ono vai atu. E mawhai o ngā iai le mese. Ai kei lolo ngati. O le leanga ia o le iai o le mese. Ai li lopo le harkari. Le whai lau atu mai tātou le tino ke riso. Le awa mai. E kasi ara kei. O isi ngā ioi pe o ngā ioi le lima. O isi ngā ioi pe o ngā ioi le vai. O isi ia le poto pe o le poko le unu. O isi le leile vai. They stand together. E te vai atu I le leanga. E whaapolonga I le lele. E le pule le leanga I le loku ngai. E le pule le leanga I le ainga ngai. Pea tātou tui nātu nei o tātou tino. O le taulanga. E pa ia. E ola e mari. O I nā tātou te iloa ai. Ma su'e ai. O le iloa whatever ia. Ar su'e you come close enough. You come close. Nai vai voi lea. Tātou te whaia mea te tele. Kako ke whaia mea kako ke le mawhaia. Po o a mea leanga. O ia tātou le mea le lei. E pule le mea leanga. O ia tātou le lei. Na ke whaapolonga le leanga. E wa ai mai no le leanga I le ali en. E polonga le leanga. Pe a. Tui nātu I tātou. E vai e lo le leanga I a o e malau whangau. A o lai ate o tau le lei. Pule le lei ngā le leanga. Au angi polonga ka kou le leanga. Aua. Whale belave. Kau ke whiu whaasasa le leanga. And the only way is to give our body. O le kuwako ka kou tino. O le kaulanga e pa ia. E ola e mali whamai. O le kaulanga le ngā. Po le vi inga le ngā. Po le worship le ngā. E kakau. O ngā tātou whai. Rono winga, ia o le vi inga le ngā, I le me kau ngā iai. E atu ina atu tātou tino. Tātou tino lai whatas. Nai whetalai le atua ia te oe. Whai o se leanga o tau whaaleanga o lua. Lau whanau. Lau whersipi. Lau sou. Lau ainga. Whai o se leanga o kau whai e whaaleanga oe. Ke siano. Pau alo le mea wako e lea kone le leia ke oe. Wha ofu oe le atua I le lei. O le lei e le whai inga I le lea. Hallelujah. Silo lima pa manang miala talo. Thank you, Jesus.
Hao silo lima i le atua. Mai whai atu i le atua. O hau o le tangata whanau fōwina. A whai fwoi e te lei talia ina Yesu. O le hawa nōle nei. E te saua i luma i. E whai le tatalo lea mo oi. Le hawa nōle lea. Te whai ai lo tua oi. O e talia Yesu. E te mana o e te whanau fōwina. Tasi tau tinonga lea, whawhitai Yesu lo walofa i ata. Wau whalongo, walangona e lo loto. Ona whaamau a lalo leo lo loto i ate oi. Yesu Keriso, whawhitai le tau langa na e saunia. O le mea lea tuina tuai lo tino le tau langa ola. Wa e saunia mea lelei moa. Wa e saunia mea sili moa. Wa fola ina i lo loto. Aua nei polonga au leleanga. Na ia te au lelei. Na te wha polonga ina leleanga. Yesu Keriso. Lo finangalo ia tasi lau e kalesia. Ngā lulua i le loto e tasi. Ola i le loto e tasi. Whawhita Yesu. O au le nei mo oe. Ua whana wina u e lo wanganga. Si lolo lima i le atua mai whawhita i le atua. Lo sino atoa, lo ola atoa boe. Ole taula na ola, baia i oluma. Liu ina lo loto, lo fina.
Tuina tulawa karsia o mau manuia. Mai matu lunga lo manuia le atua le tama. Yalo fatunoa lo ia keriso Yesu. Mana mafutang malo nganga pai. Nei se o il fava lava atua langa fata sia mene. Atua lala mai lala fafatai.